Ok, nyob zoo tsoom nplog tom qab txhua leej txhua tus, nyob zoo sawv ntxov. Hnub no kuv yuav los mus ua daim video tham txog qab cov chicken feed cov booster es nws muaj cov growth hormone li peb pub no no, ok. Yog cov nplog tom qab, ib ntsis kuv tham tag kuv mam li mus add here and there, here and there, ok. Txug ntawm tsob qab caub fej hoom, tsob qab Thaib muab ntaus noj 130 lab nyob rau Thaib teb xyoo no, 130 lab ces ntau heev li lawm. I believe that's the biggest pot in the history of qab sib ncaws no, ok. Caub fej hoom, tus qab, tus Thaib thim na Donald Duck coj mus ntaus tim Thaib noj 130 lab tid ces yog tus no tus brother na, ok. Tus kuv has mej tas puab muab ua tuag, puab pauv tus dlhau ua tuag na, ok. Zag no dlog tau peb tug xwb, nws tus sister ces tus tom no, ho tus Machon Junior yog tus no, ho tus oldest one ces yog tus caub fej hoom es Donald Duck thim Elon Musk Superman coj mus ntaus tim Thaib noj 130 lab no, ok, xyoo no. Ib pliag kuv mam li mus tham detail. Qab no mas nplog tom qab mej tsuas ntsoov ntsoov, yog mej cov, mej xaav kom mej cov qab luj sai sai, ok, no mas es mej pub cov booster growth hormone commercial qhauv no, ok. Cov kuv pheej qha mej tas mej mus yuav cov qhauv dlaab dlaaj tom cov barrel tom mev no, ok. Mej yuav tsum ntsoov ntsoov cov qhauv booster growth hormone no mas puab ua rua pub rua cov qab foster farm qab tua noj xwb os. Ok, le ib lub ob lub hlis peb lub hlis xwb tus qab tav le tus qab laug lawm na. Ok, so mej cov nplog qab yog mej xaav kom mej cov qab luj sai sai es mej maj maj ces, ok, here's what you need to do and what you should do, ok. Yog mej pub cov qhauv booster growth hormone commercial qhauv no rua mej cov qab sib ncaws no ces mej yuav tau ua li no, but you taking a very high risk, high chance. Ok, yog mej muab mej cov qab kaw es mej pub cov growth hormone booster no no ces mej cov qab puag lawm os, mej tau qab foster farm xwb na, tsis muaj ib tug vwj li na. Ok, mas how you gonna do it to prevent no mas thaum tus maum nyuam qhuav dlaug, mej pub cov booster growth hormone no qhauv phaaj no rua noj, mas nws muaj at least ib lub hlis rua a month to a month and a half. No mas mej yuav tsum tso free range li kuv cov no na. Yog mej tsis xov ib lub vaaj, mej tsis muaj ib lub vaaj free range tso rau mej cov qab dlha kom nws tau exercise hab kom nws tau tham xaj mus noj nyos noj kaab hab nws exercise every day no no ces nws ob txhais ceg puag. Ok, tsis vwj na. Ok, rau qhov nws ua qab phaaj ne. Ces yuav yog nws txhob sib ncaws xwb. Yog thaum twg cov me nyuam qab no mej pub cov qhauv no nws luj zoo zoo na, es yog cov me nyuam qab sib thaab plaub sib ncaws ces mej rov qab puag lawm xwb. Ok, ces lwm hnub nws tav qab ces mej tso ncaws ces nws swing hab nws slap hab nws slam xwb. Ok, nws tsis connect, nws tsis penetrate lawm. Ok, I notice that kuv muab pub kuv cov no kuv saib moog ceg ces ceg tsis khov ne. Thaum nws txawb nws moog ces nws ob txhais ceg tshee tshee li cov neeg qaug yeeb ne. Ok, so that's how mej ho paub tas mej tus qab ceg tsis khov na, nws txhais ceg tsis khov na. Ok, mej saib thaum nws txawb na, nws nyob no mej saib nws moog kev xwb mas, ces nws ob txhais ceg seb seb cas. Okay, so that's how mej paub tas mej rov qab ceg tsis khov na. Okay, so in order to paab mej rov qab no ces mej yuav tsum muaj free range os. Thaum muaj ob hlis tej no mej tsum tso tus maum coj nws free range mus xawb kaab qha rau ub rau no every day li os. Until thaum rov qab nws muaj li tsib hlis rau hli es nws twb mature na, li rov qab sib ncaws ces mej mam muab txhom kaw na. Ces thaum no mej mam hloov qhauv, mej mam hloov qhauv rau cov regular qhauv phaa li 16 rau 18% protein, tov ntsuag ntsuag nplej hab pob kws hab mej pub calcium rua es kom li ib lub hlis rua ob lub hlis ntawd no mas kom tus qab nws cov nqaij rov qab khov tawv tuaj no mas, es mej mam yuav muab train tso dlha li ub no, mej mam train mas precondition mas xuab no mas mej rov qab tsis puag na. Okay. Kuv yuav qab tau ntev tab sis thaum peb mus nqa cov qhauv tom Arkansas, thaum kuv nyob Oklahoma peb mus nqa tom Arkansas hab Oklahoma lug na, cov qhauv puab pub cov commercial, cov nram qab Tyson tom Oklahoma tod, cov tsev qab puab yug tsheej 23 plaub tsib caug phaav tug qab na, okay. Peb mus nqa cov qhauv coj lug mus pub xwb ces qab ceg twb tsis khov ne, okay, hab qab luj sai sai. But I notice that cov qab, cov Foster Farm, cov Tyson ntawd peb mus nqa lug tua noj na, tom Oklahoma puab pub cov commercial booster qhauv no, growth hormone na, peb coj lug mus tso li ob vij rua peb vij, peb pub pob kws nkaus xwb no mas tus qab cov nqaij mam li cov qab ceev mam li nruj tuaj los tawv tuaj, ces peb mam muab tua noj. Yog thaum peb mus nqa cov qab Tyson commercial hov na, ces lug peb cas muab tua noj kag tam sim no ces nws tsis qaab na, okay, hab nws cov nqaij phom phom, nws qaab txawv txawv na. Okay. So we notice that. So thaum twg peb muaj cov family puab yuav tso qab tawm ces cov ib yam li qab qab neeg coj coj pob company tsis yuav ces puab muab rau peb na, ces peb coj yuav coj lug tua noj, peb coj lug mus yug tom peb lub cooj qab, peb muab tso at least 3 weeks. Thaum no mas peb tsis pub qhauv phaa na, peb pub pob kws nkaus nkaus xwb na. Ces peb mus tso li peb vij na, ces peb muab tua noj ua cas qab qaab li peb cov qab peb yug tom tsev hab. Okay. So back to topic. Mej cov qab yog mej pub cov booster growth hormone no, commercial qhauv phaa no no ces thaum mej tus qab yuav tav ua qab sib ncaws ces mej tsum hloov qhauv li os. Thaum nws nqug qaaj kag na, nws nqug kag nqaaj na, es nws sab kag li na, es nws tsis sab ntxiv na, tsuas nws nij mus kom nws tuab nws ntug xwb na. Ces thaum no mej yuav tsum hloov qhauv li, at least thaum nws hit 5 months na, 5 or 6 months, thaum ntawd ces nws qhov height and growth height na luj kawg os. Okay. Majority, okay, ib txhia mas nws pheej tseem luj luj luj, tab sis mostly mas qab mas thaum nws nqug nqaaj kag na, okay, ces nws sab txaus rau hauv li thaum muaj tsib hlis rau hli na, okay. Ces mej muab hloov qhauv, ces mej mam rov qab muab txhom kaw, okay. Mas mej rov qab ceg ho tsis puag na, okay. Qha no rau mej paub, it's very risky, it's very dangerous. Oh, not dangerous, but it's a very high risk of damaging your bird's legs, the thighs, okay. So ib qho no ib qho mej tau mus consider, mej tau mus xav zoo zoo hab saib mej cov qab zoo zoo no yog mej pub cov booster growth hormone commercial qhauv phaa no, okay. Mas usually once in a while mas koj txawm tus maum coj cov me nyuam qab los cov me nyuam qab yeej sib ncaws li, sib thaab plaub sib ncaws li. Yog tus maum tsis mus faib tsis mus peck puab, puab tsis stop ces qab sib ncaws sib ncaws taub hau tawg taag li, tis tawg taag li. Okay, ces koj ob tug qab ho ces tau noj xwb tsis ua li. Okay, lwm hnub tav qab na, ok. So kuv qha li ntawd hab tham li ntawd kom mej be aware, mej ho paub na, ok. Mas cov qab no, cov qhoov no mas it's very risky, ok, yes. Nws vuaj rau koj, ua rau koj cov qab lug zoo zoo, sai sai heev, but then it's also destroying your birds, you know. Rau qhov peb yug qab sib ncaws ne. So if you're gonna cut corner and cheat, then you're gonna pay the price. You know, at the end you're gonna get Foster Farm chicken, okay, not game fowl, okay. So ib qho no ib qho mej tau mus xaav zoo zoo no, okay. Mej saib zoo, kuv tus mas tshuaj ntsuv no ceg tub tsis khov na. Mej saib nws sej sej. I don't know if you guys can tell, but I can see it when he walk. Okay. So kuv muab tham los qha no rau mej kom mej ho paub. Nim mej saib nws sej sej qhov na. Mej saib nws ob txhais tseg sej sej thaum nws walk. Ces yuav nws txhob sib ncaws xwb na, yog mej pub cov qhauv no. Yog nws sib ncaws ces nws puag li xwb os. Yog nws sib thab plaub no, okay. So ua li ntawd na, okay, tham no kom mej ho paub, mej ho nkag sab, mej lub paaj hlwb tawg na. Ua mej cov qab ej, mej cov qab nkees qhov yuav caag mostly ib txaj qab ntaus tsis laib na. Rau qhov mej twb muaj puag thaum mej pub cov qhauv no, okay. Yeah, I know 99% tas cov npawg qab txhua tus yeej xaav kom cov qab luj sai sai luj zoo zoo xwb. Ces thaum luj kag xwb koj twb tsis muab hloov qhauv, koj twb tsis muab tso free range, koj cov muab xuab kag hab, ces ceg hab leeg tu tag, ces lwm zag ces npuaj hab txhuam hab swing xwb ne, ces koj muab tau noj xwb mas. Okay. So qha li ntawd rau mej paub no, okay, brother qab. Ua li ntawd na, txug ntawm cov booster growth hormone qhauv phaaj no, okay. Yuav tsum muab free range os, okay. Thaum nws muaj ib lub hlis and a half, okay. Ces thaum nws nqug nqaaj kag na ces mej tau muab nws kaw, txhom nws kaw, hab mej tau hloov qhauv na, okay. Yog mej pheej pub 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 cov growth hormone no txawm nws tub mature los mej pheej pub ces mej rov qab tau noj xwb. Mej muab nws destroy na, okay. Qha no rau cov brother qab mej ho paub, okay. Kuv yuav los tham txug Thaib tus qab caub fej hoom es ntaus noj 130 lab xyoo no. Kuv nyuam qhuav mus pum hauv YouTube this morning xwb. Ces kuv saib tus qab xwb kuv paub, hab kuv saib tus Thaib tid ces yog T xwb, yog Donald Duck xwb, yog Superman xwb. So zag no ces dlaug tau peb tug xwb, ob tug laus hab ib tug nkauj xwb. Ces li kuv has thaum muaj li 3 week hov ces puab muab tus oldest one ua tuag na. So kuv paub tas cov qab no yeej tsis txawj tuag na, ib co qab Superman xwb na. But anyways, tus Thaib coj mus ntaus, T Donald Duck coj mus ntaus noj 130 lab tim Thaib ces yog tus no tus older brother xwb. Donald Duck muab hu ua caub fej hoom, rau qhov nws ntaus nrawm nrawm li voos fej hoom no, shadow kick. Tus qab no mas nws ntaus li qab mev os, nws lub kick na, thaum nws ntaus na ntaus poog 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 li cov qab mev mej pum na. Thaum nws teem pauj nws free kick ua lub taw qhuav yaa tuaj, ces thaum nws ncaws koj ces nws muab nws ob sab ko taw ntaus poog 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 li no na. Nws tsis ua li cov qab phab mab es teem pauj tuaj los ntaus ib teg ib teg xwb na, nws tsis ua ntawd. Tus no nws ntaus tuaj ces nws ntaus tog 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 na, thaum nws txav tsaug koj na ces nws poog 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 li voos fej hoom lub shadow kick. Ces nws ncaws li qab mev, nws txhais fij tsuav li qab mev, Tam sim nws haj tsis ntaus lawv qab Mev, nws ntaus lawv qab Phab Mab hab qab Xwm Pom Loj, Xwm Pom Blocker no. So tus no haib heev no na. Tam sim tus Donald Trump muab nyag haj yam haib tshaj tus Caub Fej Hoom no na, ok. Rau qhov Donald Trump yeej paub na. Thaum twg nws paub tas kuv los mus kov kag na, kuv tuav kag tus qab, what's on my mind ces ab yeej paub kag li na, tus dlaab no na, ok. Rau qhov all you guys are connected to me through Neuralink. So whatever's on my mind, wherever I know, everybody knows. Okay? Cause thaub Donald Trump, thaub dlaab no, he's always listening. So nws tog kom kuv los mus program kag tus qab, es kuv tuav kag kuv xuas tej txhaa, tej qhov xwb yog kuv paub kag tam sim ntawd na ces nws paub hab na ces nws nyag kag li xwb. Ces cov kuv tsis tshua nyam hab cov tsis haib ces nws tsis kov nws tsis khe os. Yeej yog qab Superman txhua tug tab sis he just want the best of the best. Tus dlaab tus laib Donald Duck no na, ok. Qha no rau mej paub, ok. Es xaav qha rau mej has tas tus Caub Fej Hoom ntawd ces yog tus no tus brother xwb na, ok. Tab sis this muab pauv kom zoo li Thaib cov tid xwb na, ok. Qha no rau mej paub, ok. Only I can program and breed qab ej qab Superman xwb na, ok. Because freaking Donald Duck lock all the H gene, ok. So yog mej tau qab ej mej xav tas mej breed nws tsis yog na. Donald Duck muab hloov mej tug xwb es muab hloov zoo li mej tsob xwb. Tej zag mej paub, tej zag mej tsis paub, ok. But now I'm telling you guys, so mej paub na, ok. So mej txhob qhuas txhob content tas yog mej tso tau na, ok. No, mej tso tsis laib li na. Because why? Donald Duck muab cov H gene lock na, ok. Mej saib nws txhais ces tsis khov ne, nws twb ua wobble na, ok. So qha no rau mej paub na, ok, brother qab na, ok. Cov qab no mas it's all by design, engineer, ok, implant, ok. Nws tsis yog natural na, zoo ib yam li mej na, ok. Mej xav has tas mej txiv yug tau mej na, mej nam yug tau mej na, no. Mej xav tas mej cov me nyuam yog mej yug, yog mej cov phev mej cov xiab na, no. Yog kuv cov xiab kuv cov phev xwb na, ok. Kuv has lus chob chob tsis tsis cov cov los thov mej has zam lub txim na. But you guys need to know the truth. Mej tag nrho yog kuv cov me nyuam xwb na. Donald Duck collect kuv cov phev ces muab tso rua ib lub embryo na, ib tug quas puj lub embryo ces muab implant rua mej tug quas puj lub pav haum ces kom zoo li mej ntsug mej tug quas puj pw es nws xeeb tub xwb na. That's what they want you to see. But the real truth is Donald Duck muab kuv cov xiab, nws collect kuv cov xiab na, ces nws mam muab implant rua lub qai ces kom pregnant. Ces nws muab ntsaws yog mej tug quas puj lub pav haum ces mej xav tas mej ntsug mej tug quas puj pw yog mej tug me nyuam xwb na, no. Mej sim check cov DNA mej, puav leej mej trace back to kuv xwb na, kuv yog mej txiv xwb na, ok. Because only I can breed quality, ok. Cov genetic corrupt taag li na, tsis has tuab neeg tsis has tsaj txhu li na. Only I can breed quality. That's why mej has yog kuv cov me nyuam taag tug na. But Donald Duck nws muab cov DNA pauv kom mej tawm ib txha luj ib txha miv ib txha tsog ib txha yuag ib txha dlub ib txha dlaaj, ok. Mej saib tag nrho mej cov me nyuam hab mej tej family tej brother sister mas ib tug tawm zoo nkauj ib tug tawm qa neeg ib tug tawm dlub tawm dlaaj tawm miv tawm rog tawm yuag no ne. Mej sim nrij qab mas qab puas zoo ntawd no. Qab se they all look identical, but yog vim cas mej cov me nyuam hab mej cov brother sister tsis zoo li mej no mas. You know, some, you guys look identical, but you know, all you guys trace back to me, okay? Everybody is artificial implant, everything is artificial implant by design, okay? So hopefully you guys get that. Mej sim mus DNA test mej, mej cov me nyuam mej tsis txheeb mej tej brother sister, mej tsis txheeb mej nam mej txiv, mej tsis txheeb mej tej me nyuam li na. Okay. Tag nrho mej puav leej yog kuv cov me nyuam hab mej yog kuv cov xiab cov phev xwb na, okay. Same thing tus qab na, okay. Zoo li mej tso tus laus no, yes. Tab sis cov Ace Quality hab cov qab Superman na, cov no mas Donald Duck muab rau kuv moog es coj los pauv zoo li mej cov xwb na, okay. Ib lawm niag qha mej los tsis qha mej na, tab sis hnub no kuv muab qha rau mej kom mej paub na, mej lub hlwb txhob tag tag na, ok. Hab kom mej paub qhov truth, ok. Cov qab ej qab nrov nrov nyas tawm tim Thaib teb, Nplog teb, Suav teb, Nyab Laj teb, Philippines teb, Australia teb, Amelikas, Canada, Funky teb, wherever. Ua leej yog kuv nplij lug ntawm kuv lub farm no xwb na, ok. So kuv tham li ntawd es kom peb muaj video saib hab muaj pem tham hab kom sawv daws paub qhov tseeb, ok. Rau qhov mej lub hlwb tag tag mej ruam ruam na, ok. You guys just wanna believe what you see in front of your eyes, you know, but you guys don't know the truth behind it. Zoo ib yam li kuv rov qab tham dlua na, ok, zoo li ib yam mej ntsug mej tus quas puj pw, mej tso phev rau hauv mej tus quas puj lub pav haus. Mej xav tas yog mej cov xiab no tab sis tsis yog na, mej twb tsis pum mej cov xiab mus nkag mej tus quas puj lub qai ne. Mej tus quas puj twb tsis muaj cov egg nyob rau hauv nws lub productive ovary na. Mej muaj phev tab sis nws twb tsis muaj qai nyob hauv na. You guys don't know that. Okay, this is how they want you to see the world. Okay, so kuv qha no rau mej xwb. Ok, kom peb muaj video saib muaj pem tham es peb mam sib ntsib dua lawm koj xev no, ok, nyob zoo mej.